Salve a tutti ragazzi, bentornati da CiccioSapo, continuiamo con Lords of the Fallen, stavo per andare a incontrare Kaslo Ma come vedete vi è di nuovo capitato tra le mani un bastardissimo E dovremo farlo fuori E' il solito... Il solito signore dei Rogar, il solito Lord, che viene qua a fare il coatto, ma noi abbiamo l'arma nuova e lui non lo sa E infatti ci sta prendendo le grandi pizzone E stai giù subito, vinciamo alla grande, perché oggi sono carico, sono carico a pallettoni, continuo a attivare teschi umani, frega cazzi La musica ci carica, la musica è incredibile Abbiamo ucciso un altro arciere qua Continuiamo a fare stragi Qui c'è un nemico ignaro, si è appena in corto, forse no? Mamma mia, one shot tutti! Ma che cos'è oggi? Ah, mago di merda! Aspetta, aspetta che il mago me ne aveva tanto E non gli diamo niente io, perché? Ah no, ah no Mi ricordo i tasti, aspetta È un po' che non ci gioco, non mi ricordo i tasti Oh! Non provarci mai più! Tu due! Eeeh! Pericoloso, pericoloso, pericoloso Eh, uno è andato però già Mamma mia, quanto faccio male con sto coso Eeeh! One shot, one kill Uh! Ah, ci hai provato, eh? C'è? C'è? E vieni qua! Palle! Mi sono parato, dai! Vieni qua, vieni qua! E lo rifà, e lo rifà, lo rifà! Dai, ma ce n'è un altro! Ma che palle! Tiè! Forza! Ecco, bravo! Bravo! Eh, porca... Uh! Non vedo! Ecco, ciao! La mia voce è sempre più nasale Tu non ti rialzare Uh! Qualcuno, ho visto volare qualcuno Oh, no, no Tu sei peggio degli altri, però Wow! Yes Io c'ho le magie E tu non ci puoi fare un cazzo Sento colpi per venire da qua e su Che cosa sta succedendo? Qualcuno combatte! Gente che cade! C'è un assedio Oh! Non lo fare mai più! Salgo le scale Oh! Bella vista da qua Bel posto Caslo Antanas Sono io L'eroe del mondo Eccolo il vecchio barbuto Ma da bene Altro lavoro per noi Dobbiamo incontrarli giù al planetario Perché a quanto pare siamo troppo poveracci Per poter parlare qua con Antanas Che sta nel privé E vabbè Andiamo giù di sotto Che vedevo di... Allora Quello mi pare il planetario E probabilmente qua è pieno di gente Questo è chiuso? È chiuso! Yee! Che novità! E c'è uno? Guardalo nascosto lì E tu che volevi fare? Dimmelo che volevi fare Mi picchiano Mi picchiano Sto sprecando stupore Vero? Invece no? Ok Morto Un nuovo scrigno Dalle mille sorprese Come il Pasqualone Armonia È un brocchiere Eh ma richiede agilità Otto E io ci ho quattordici Ok Eh no Mi tocca di mettere l'altro Falle Sempre più stretti i corridoi Sempre più stretti I nemici li fanno più grossi I nemici li fanno più grossi I nemici li fanno più grossi Mortacci tua E basta! Ma non si vede un cazzo Aspetta un attimo Ah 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 Eh dai Aspetta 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 Vieni No Ma anche qua Uno dietro Ma che cacchio è sto posto? Io c'ho lo scudo Tu c'hai lo scudo Vediamo chi è più forte Mi sa che sono più forte io eh Che cazzo Che bossa era? Guardalo Che bossa Insomma Sei una pippa Oh Esplode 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 Che bello C'è un altro signore dei Rogar Qui In questo spazio angusto Ok Va bene Tanto sei scarso Oh Come hai fatto a mancarmi? Eh no Stavolta mi ha preso Devo fargli fare la carica Oh così mi uccide Così mi uccide No No Ok Calma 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 Perché sto nel panico? Bravo Questa devi fare Bravissimo Però io sbaglio Tasto No Oh Oh Quella mi è sciotta Quella mi è sciotta Ho sbagliato tasto Ok Ok Ah No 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 Come gli stronzi Sono tornato Più incansato di prima Stavolta no Stavolta vinco io Non è vero Pronto Scusi Sparito Eccolo Ma che cazzo Ma che fa? Cosa fa? Ma venga qui Ah No Le mie urla mascoline Perché mi aspetta? Perché è un gran pezzo Di merda E muori La fatica La fatica La fatica E certo A coltario di te Che sei lì Che dici sei Gesù E poi Fai un cacchio Ok Abbiamo la nostra Nuova missione Dobbiamo tornare Nella dimensione Dei rogar Perché Ve lo spiego Subitissimo Praticamente Adesso abbiamo Scoperto il nome Del dio Questo dio Che È il capo Dei tutti i rogar A quanto pare Che si chiama Adir Ma va a dir Che sta Dall'altra parte È il cattivo De turno A quanto pare Questo dio Ha paura di Antanas Della figura Di Antanas Anche se Caso ci ha detto Che questo Antanas Un po' Gli puzza Eppure a noi Un po' Ci puzza Leggermente Comunque Noi adesso Dobbiamo Tornare Nella dimensione E rogar Distruggere Di lord E rimanenti E provare A uccidere Il dio Mi hanno preso Per kratos Eh beh La pelata Ce l'abbiamo Entrambi Però Poi Caso Mi ha Anche Potenziato Il maglio Il guantone Adesso In teoria Tutte le Porte Con sigilli Io li posso Aprire Perché Ho il nuovo Potere Allo Mora Funziona Vai Torniamo Nella dimensione Del rogar Di corsa In fretta In furia Porca Troia Bessia Oddio E questo Che cazzo Eh dai Dai Ma io ho capito Più grosso E meglio Manca orca Troia Dai ma qua È infinito Che è quella cosa C'ha la C'ha una Oddio No vabbè Ma chi è C'ha una barra Sotto Che diventa Arancione Se gli colpiscono Le gambe Non ho preso Fa malissimo Fa malissimo Fa malissimo No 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 Ce la faccio A colpirri Una volta La zampa No Ok Esordito La testa Vai Vai No Non c'ho stamina Perché non c'ho stamina Perché non c'ho stamina Porca Dai Ho capito Ho capito Basta non farci uccidere Fare quelle cose belle E non farci uccidere Io mi prendo la vita E tu non puoi farci niente Ciccione Non mi caricare Che cazzo stai facendo Diventavo tutto verde Aiuto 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 Che schifo Mi sputa Spittone Non vedo un cazzo Non devo usare il lock Non devo usare il lock Mi pensa le gambe Ronaldinho E non funziona Eh Mi ha preso uguale Aia Aia Dai Dai Non è vero Non è vero Non è vero Fa il terzo Lo fa il quarto E adesso No Ok Ricarica tutto Ricarica tutto Ricarica tutto Vai Uno Due Tre Quattro Trocci Perché non lo prendo Non lo prendo Parca Eh Ho capito Ho capito Bestia Che non sei altro Ehi eccolo Che riparte Ma se adesso Che fai questa Ah non la fai più Non la fai più Carica Senza preavviso Ecco Tipo Quando sputa Si vado qua E lo colpisco Lui salta Sono rimasto Sotto Sono sopra Che cosa è successo Oh Oh Sono rimasto Con zero No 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 Oddio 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 Devo calmarmi Devo calmarmi Devo calmarmi Devo urlare di meno Devo urlare di meno Parlare poco Colpirli le zampe Colpiti le zampe Dai Dove sono Dai dai Ciccio stai facendo una figura di marbina Ti vuoi stordire Oh Sono incastrato La testa la testa la testa Tiè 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 Ha solo tre colpi qua Dai troppa vita Ah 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 L'acido l'acido La telecamera impazzisce Pure il framerate Abbastanza Ok Adesso Yes La testa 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 Fagli male Dai Dai Ok ok Dai raga Dai raga Se ce la faccio a fare anche questa la prima botta Cioè Non lo so Chiamiamo Chiamiamo tutti Chiamiamo tutti Chiamo la zia Chiamo Chiamo tutti Alla nonna Chiamo anche nonna Ecco Non parlare Ciccio Non parlare Che poi ci muori male Ciccio Non parlare Dai Ma non è possibile Non è possibile Che leva così tanto Non riesco a trovare la finestra Sono rimasto sotto Dai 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 qua il bicipite, guarda il bicipite bestia che non sei altro, bestia guardalo là ti vedo il pipino signori, spolliciate per bene per questo fist trial un'altra volta e cavolo, ma sono un bestio così lasciate un like, sì o no se il video vi è piaciuto lasciate tanti like, commentate, condividete iscrivetevi al canale, noi ci vediamo al prossimo video passate anche sulla pagina di facebook da Ciccio Sao, è tutto ciao gari